Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны кӕмттӕй иуы равзардзысты хӕххон территориты райрӕзты программӕйӕн, кӕцы уый хъуамӕ сбӕрӕг кӕной Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты сӕргълӕуджытӕ, семӕ нӕ республикӕйы рӕзты агентад дӕр. Уый тыххӕй ныхас кодтой абон проектон офисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Архайдтой дзы Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег, Азымты Иринӕ, Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ Икъаты Русланбег. Уыдонимӕ ма профилон министрадты разамонджытӕ, се хсӕн фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Хубаты Барис. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ пилотон проект хъуамӕ баххуыс уа хӕххон уавӕрты дзидза ӕмӕ ӕхсыры куыст чи кӕны, уыцы фермертӕн. Уый тыххӕй хӕдзарӕдтӕ хъӕуы нырыккон инфраструктурӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ кусынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Проекты фӕлгӕты цы хъӕугӕ гӕххӕттытӕ скӕнын хъӕуы, уый Битарты Вячеслав бахӕс кодта агропромышленнон комплексы рӕзты программӕйы разамонӕг Къадзаты Игорӕн. Хъуыддаг цӕмӕй размӕ ацӕуа, уый тыххӕй ӕркӕсын хъӕуы электрон тыхы, газы ӕмӕ доны ифтонгадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы ног фӕндӕгтӕ саразын, уыдонӕн та бынӕттӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын. Фарста бабар кодтой республикӕйы фӕндӕгты фондӕн. Ӕмбырды ма фӕбӕрӕг кодтой, хӕххон уавӕрты хъӕууон хӕдзарады ӕндӕр хуызтӕй дӕр архайынмӕ мадзӕлттӕ кӕй кӕнын хъӕуы. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты мыдыбындз ӕмӕ дыргъы куыст апарахат кӕнынмӕ, афтӕ хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕ ӕмӕ бӕхты рӕгъӕуттӕ фылдӕр кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий фембӕлд ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Русланимӕ. Ӕмбырды ма архайдтой Хуссар Ирыстоны Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ дӕр, йӕ разамонӕг Гаглойты Руслан афтӕмӕй. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕхсӕнадон змӕлд куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссарварс дӕр ис иумӕйаг хӕс ӕмгуыстадыл бакусын. Уымӕй сын цӕттӕ сты баххуыс кӕнын Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр. Иры Стыр Ныхасы архайд цы фарстатыл кусынц, уый хъуамӕ бӕрӕг дара адӕмы хсӕн. Кучиты Руслан уыцы хъуыдыимӕ сразы ис. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕмӕй ирон адӕм фидӕнмӕ рӕстдзӕвинӕй кӕсой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы иумӕ архайын. Сархайдта уый сӕрысӕнӕй ирон адӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр балӕууой, стӕй цӕмӕй сӕ ӕгъдӕуттӕ сафӕм, чидӕр позициты уыдон фӕстӕмӕ бынаты слӕууой. Кӕд уыцы ххуыс хъӕуы мӕ политикон къухдариуӕггӕнджытӕ уӕ фарсмӕ балӕууой мӕ баххуыс кӕной уыцы хъуыддагӕн, уӕд мӕхицӕй йӕ журын сӕттӕ дӕн ӕмӕ кӕй зонын хъӕуы, Вячеслав Зеленкомов дӕр арӕх ныхас кӕны бӕллӕн ӕмӕ уый сӕттӕ кӕй зонын хъӕуы. Ӕмӕ мах иумӕ сӕттӕ стӕм, цӕмӕй фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, цӕмӕй нын сӕ проблемӕтӕ уыдон иумӕ скъуыддзаг кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ куыстыл фӕзына ӕмӕ нӕ Ирыстоныл фӕзына, ӕмӕ диссагӕй дӕр ӕвсы фадыгӕн куыдз ссӕуы ӕмӕ зынтысинӕгтӕ ис. Адӕмы фидӕнӕн, адӕмы иудзинадӕн цыдӕр фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон алыг кӕнын у, кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, кӕрӕдзи дарддӕр дӕр ӕмбардзыстӕм. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕкӕсӕм мах ӕхсӕнадон мадзӕлттӕй, сымах паддзахадон мадзӕлттӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддаг хуыздӕр цӕудзӕн размӕ. Ныр та Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджыты разамынды хъусынгӕнинаджы тыххӕй. Сӕрдыгон, дам, адӕм иууылдӕр улӕфынмӕ ныггуылф кӕнынц. Афтӕмӕй фылдӕр куыст фӕзыны арӕнхъахъхъӕнджытӕн. Гуырдзыстонмӕ фӕндагыл контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сӕрты ахизын бӕлцӕттӕн сӕ фылдӕрӕн фыдӕвзарӕн у. Хӕдтулгӕтӕ ныххал вӕййынц, уӕд адӕм дӕр афтӕ. Уыимӕ ма ӕрдз дӕр бартхъирӕнтӕ кӕны. Ӕмӕ кӕд Уӕллаг Ларс кусы фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр бӕлцӕтты хсӕн разыны ахӕмтӕ, арӕнхъахъхъӕнджыты къухы ӕхца чи фӕкӕны, се ппӕтӕй фӕраздӕрон, зӕгъгӕ. Ома, рады фӕлӕууыны бӕсты фӕлтау кусӕгӕн гӕртам ӕвӕр ӕмӕ уӕгъдтӕ, фӕлӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, арӕны нӕ, фӕлӕ закъоны сӕрты кӕй хизынц. Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 290 фыццӕгӕм статьямӕ гӕсгӕ гӕртам райсыны тыххӕй барадон кусджыты уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд ӕййафынц. Афтӕмӕй арӕнхъахъхъӕнджыты разамынды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз райдианӕй рабӕрӕг кодтой 60 ахӕм закъонхӕлды. Гӕртам радтын. раттынмӕ куы хъавыдысты, уӕд. Куы йӕ анымайӕм, уӕд ӕхцайӕ 100 000 сомӕй фылдӕр у. Ахӕм цауты фӕдыл арӕнхъахъхъӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕсӕрфат митӕ ма кӕной. Ӕмӕ, дам, кӕд уӕхӕдӕг ахӕм хъуыддагӕн ӕвдисӕн систут, уӕд уый тыххӕй фӕхабар кӕнын хъӕуы ӕмбӕлгӕ ведомствотӕм. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты субсидитӕ 10 милуан сомы бӕрц. Бацархайдтой федералон проект «Молодые профессионалы» ахуырадон хайады. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой хицауады хӕдзары цы ӕмбырд сарӕзтой, уым. Амыдта йӕ нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты ног ӕрмадзтӕ саразыныл, хаст сты WorldSkills-мӕ. Дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Хъуамӕ сӕ саразой ацы азы кӕронмӕ. Проекты фӕлгӕты хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной алыхуызон дӕсныйӕдты материалон-техникон ифтонгад, зӕгъӕм, хӕринаггӕнджытӕн, бухгалтертӕн ӕмӕ туризмы къабазы кусджытӕн. Проекты фӕлгӕты ахуырады хӕрзхъӕддзинад дӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдӕ ахуыргӕнджыты цӕттӕдзинад дӕр фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци ВИЧ рабӕрӕг кӕнынӕн нӕ республикӕйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у фарстамӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Дыууӕ боны дӕргъы алкӕй бон дӕр уыди сӕрмагонд иртӕстытӕ ацӕуын. Акцийы кӕронбӕттӕны фӕдыл Национ музейы ӕрбамбырд сты нӕ республикӕйы медицинон къабазы бӕрнон кусджытӕ. Се хсӕн уыд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Цидаты Татьянӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ректор Олег Ремезов ӕмӕ ВИЧ-имӕ тох кӕныны регионалон центры сӕйраг дохтыр Тауаситы Валерия. Се ппӕт дӕр хӕст сты иу хъуыдыйыл. Ахӕм акцитӕ хӕссынц стыр пайда, цӕмӕй адӕм бӕрнондӕр цӕстӕй кӕсой низмӕ. Акцийы фӕлгӕты 400 адӕймагӕй фылдӕрӕн сарӕзтой сӕрмагонд иртӕстытӕ, иумӕ дӕр дзы фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Мобилон пункттӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы, Мӕздӕг, Беслӕн, Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры. Фондз-авд минуты рӕстӕгмӕ сӕ бон уыди сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын, стӕй уый фӕстӕ специалисттимӕ дӕр аныхас кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй акци сараздзысты нӕ бӕстӕйы цыппар регионы ӕмӕ 191 горӕты. Цӕгат Ирыстоны фӕстӕ экспедици арӕзт уыдзӕн Калмыкимӕ. 34 регионы ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Йӕ архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сӕ куыстӕй нӕ республикӕйы баззадысты разыйӕ. Фыццаджыдӕр мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ уӕ республикӕ нӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди. Тынг уазӕгуарзон стут. Стӕй ма мӕ фӕбӕрӕг кӕнын фӕнды, ацы аз нӕ экспедицийы куыст уӕлдай кӕны уымӕй, ӕмӕ республикӕйы медицинон къабазы кусджытӕн сарӕзтам семинартӕ. Тынг цымыдисӕй дзы архайдтой, сӕ хъуыдытӕ дӕр ВИЧ-имӕ тох кӕныны фӕдыл кӕрӕдзийӕн дзырдтой. Уӕлдай ӕхсызгон мын у уый, ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕй бирӕтӕ кӕй архайдтой акцийы. Ӕдӕппӕтӕй регионы сӕрмагонд иртӕстытӕ радтой 460 адӕймаджы. Кировы районы дыккӕгӕм скъолайы дарддӕр кусы фӕллойадон бригад. Скъоладзаутӕ цӕмӕй раздӕрау се ргом хъӕууон хӕдзарады куыстмӕ здахой, уый фарс рахӕцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Зӕххы куыст кӕнын, уыимӕ ма сӕхи фаг ӕхца дӕр бакусын, ахӕм фадат ныртӕккӕ ис алкӕмӕн дӕр. Иу мӕй бӕрц скъоладзаутӕ ӕвзардзысты сӕ тыхтӕ аграрон куысты. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ацы быдыр Елхоты скъоладзаутӕ фӕллой кӕнынц ӕртӕ боны. Дыккӕгӕм скъолайы ӕстӕм, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ ам нырма рувынц, цы бӕлӕстӕ дзы зайдзӕн тагъд, уыдоны талатӕ. Сӕрдыгон улӕфӕн бонты бадыны бӕсты кусынц дыргъдоны. Фӕзынд сӕм фадат сӕ чысыл ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕнын. Хи хъаруйӕ бакусдзӕн ӕмӕ ног ахуырадон азмӕ мӕхӕдӕг мӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн, афтӕ хъуыды кӕны Хъороты Ларисӕ. Йемӕ разы сты йе мкусджытӕ дӕр. Зӕххимӕ кусын сӕм ӕппындӕр зын нӕ кӕсы. Райхъал вӕййын авд сахатыл ӕмӕ мыл скӕн скъолайы раз сӕмбӕлӕм ӕмӕ ардӕм рацӕуӕм кусынмӕ. Иумӕ хъӕлдзӕгӕй кусӕм ме мгӕрттимӕ, ввахсӕй-ввахсдӕр кӕнӕм, кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтам ӕмӕ нын иумӕ хорз у. Дӕ бон у зӕгъын, мӕ зӕххимӕ куыст зын у? Зын нӕу, ӕмбарӕм ӕй, кӕй хъӕуы зӕхх уарзын, кӕй куыд сӕм хъӕуы зилын. Адон сдынджыр уыдзысты ацы бӕлӕстӕ ӕмӕ махӕн хорз кӕй пайда кӕй уыдзысты, уый зонӕм. Пилотон проектмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ архайынц хъӕууон хӕдзарады кооператив Дегустӕйы дыргъдӕтты. Ам лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ иумӕ дӕргъы рувдзысты, фӕстӕдӕр та ӕмбырд кӕндзысты фӕткъуытӕ. Цыппар сахаты куыстӕн сын алы бон фиддзысты 400 сомы. Уымӕй уӕлдай ма районы куыстдӕттыны службӕ алы скъоладзауӕн бафиддзӕн 2235 сомы. Афтӕмӕй иу мӕймӕ сӕ мызды бӕрц уыдзӕн фараст минӕй 10 000 сомы онг. Хъӕуккаг сывӕллӕттӕн ахӕм куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ хӕдзары дӕр ыл хӕст сты. Рувӕнтӕ райсӕм ӕмӕ рацӕуӕм ардӕм ӕмӕ райдайӕм кусын. Чи, чи кӕцы рядыл кусы, уыцы рядыл. Стӕй гыццыл акусӕм, баулӕфӕм, дон нын ӕрбаласынц, баназӕм дон ӕмӕ та дарддӕр нӕ куыстыл балӕууӕм. Кусыныл цыппар сахатыл хца дӕр ын бафиддзысты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ ныййарджытӕн дӕр гыццыл ӕнцондӕр уыдзӕн, цӕмӕй скъоламӕ ну, нӕхи тетрӕдтӕ балхӕнӕм, ручкӕтӕ, ну, канцтовартӕ. Ӕмӕ уый хорз у. Эр, зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг хӕдзары кусыс? Ӕз кусын хӕдзары, ӕххуыс кӕнын мӕ ныййарджытӕн дӕр. Ома дын ам зын нӕу, нӕ? Нӕу мын зын, нӕ. Сывӕллӕттӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй бакусдзысты, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничи кодта. Акусынц, уӕдӕ уазал дон бануазыны рӕстӕг дӕр сӕм фӕзыны. Бригады разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕ се хсӕн ахастдзинад дӕр фидардӕр кӕны, сӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарын райдайынц. Кӕд афтӕ дарддӕр ацӕуа, уӕд афтӕ ӕнхъӕл стӕм мах ӕмӕ бауарздзысты зӕхх, зӕххы куыст бауарздзысты, уымӕн ӕмӕ зӕхх у нӕ, нӕ дарӕг. Кӕд фӕстӕмӕ раздӕха раздӕры цард, раздӕры куыст, уӕд нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм нӕ сывӕллӕттыл. Ис нын суинаг Рауайдзысты суинаг агрономтӕ, фосдарджытӕ, зӕхкусджытӕ. Мах нӕхӕдӕг арӕх цыдыстӕм быдырмӕ. Тынг хорз ӕй хъуыды кӕнӕм. Цӕхӕрайы куыст дӕр, фӕткъуы кодтам, кӕрдо ӕмбырд кодтам ӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕты уыцы рӕстӕг баззади. Тынг цинагау нӕм касти, цин кодтам, фыдӕбон кодтам. Мах нӕхӕдӕг стӕм зӕхкусджыты сывӕллӕттӕ. Ам схъомыл стӕм, уӕдӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр хъуамӕ горӕты сывӕллӕттимӕ цы гыццыл хицӕн кӕной, тыххӕй мӕ зӕхх нӕ дарӕг у. Проекты сӕйраг нысан скъоладзаутӕн аграрон куыст бауарзын кӕнын. Уыдонӕн ӕрмӕст зонадон куыст фаг нӕу. Афтӕ хъуыды кӕнынц мадзаларазджытӕ. Зӕгъынц, зӕххимӕ архайын, халсартӕ садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын хъуамӕ зона алчидӕр. Быдыры кусынц ӕртӕ бон, фӕлӕ сӕ куысты хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ раппӕлинаг. Уыцы рӕстӕгмӕ баруывтой 60 рӕнхъы, сӕ куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ахӕм сывӕллӕттӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг, зӕгъгӕ, кӕй сты, уыимӕ дӕр сразы кӕнӕн ис. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Иугӕр Кировы районыл дзурӕм, уӕд ма уын фехъусын кӕндзыстӕм Елхоты иу азы дӕргъы цы кинотеатр кусы, уый тыххӕй дӕр. Ахӕм фадат бынӕттон цӕрджытӕн фӕзынд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы кинойы фонд Хъӕуты кинотеатртӕ байгом кӕныны тыххӕй радих кодта фӕндзгай милуантӕ. Фыццаг рӕстӕг адӕм бӕргӕ гуылф кодтой ацы бӕстыхаймӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ киномӕ кӕсджыты нымӕц зынгӕ къаддӕр кодта. Ныр боныгон ӕмӕ ӕрвылбоны кинойы сеанстӕм зӕгъӕн ис ӕмӕ ничи цӕуы. Бирӕтӕ зӕгъынц, киномӕ кӕсӕн экран ӕгӕр гыццыл у, кӕмӕн та йӕ зӕрдӕмӕ репертуар нӕ цӕуы. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый йеддӕмӕ ма равзӕрд иу фиппаинаг. Кинотеатр ӕмӕ культурӕйы хӕдзар баиу кӕныны хъуыды кӕд йӕ рӕстӕджы уыди раст, уӕд абон афтӕ зӕгъӕн, дам, нӕй. Кинотеатр хъуамӕ концертный залӕй уа хицӕн. Стӕй куыд ӕмбӕлы, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъон, уыцы требованитӕ цы ис кинотеатртӕм, афтӕ конд куы уаид, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмӕн дӕр дзӕбӕх парахат креслойыл ӕрбада, стыр экранмӕ кӕсгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕнис уӕд. Фӕлӕ ахӕм нӕхи залмӕ куы бакӕсӕм, уӕд нӕ экран дӕр гыццылдӕр у, бирӕ адӕм читӕ нӕм уыдысты, уыдон зӕгъынц, уӕ экран дард у, гыццыл у, мӕ цӕст дӕр исгӕ кӕнынц. Ацы фарста дзырддаг сси нӕ республикӕйы культурӕйы министрады. Йӕ аиуварс кӕныныл рахастой уынаффӕ. Кинозал ахӕсдзысты культурӕйы хӕдзары дыккаг уӕладзыгмӕ. Уый та ратдзӕн фадат сфӕлдыстадон къордтӕн сценӕ суӕгъд кӕнынӕн. Афтӕ сӕм фӕзындзӕн фылдӕр рӕстӕг хи кусыныл. Ног залы экран сӕвӕрдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ кинотеатр скусдзӕн ног азы. Йӕ кусджытӕ ныфс дарынц, уӕд цӕрджытӕ разӕнгарддӕрӕй кӕй цӕудзысты ардӕм, уый. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны уголовон агуырды кусджытӕ рабӕрӕг кодтой иу закъонхӕлд. Фӕндзай ӕртӕаздзыд нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц чырӕ телефон адавынӕй. Аххосджынӕй кӕны 32 аздзыд сылгоймаг. Кусы сӕрылвынӕгӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ азымджын чырӕ телефон рахаста уазджыты агъуыстӕй. Уый фӕдыл уголовон агуырды кусджытӕ рӕвдз сӕхи равдыстой. Ӕркастысты цӕстдарӕн камерӕтӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма нӕлгоймаг раздӕр уыд тӕрхонгонд ахӕм хъуыддаджы фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ чырӕ телефон адавта ӕнӕахъуыдыгӕнгӕйӕ. Йӕ фыдракӕндыл басаст, байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьямӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бӕрӕг кӕнынц электрон тыхӕй пайда кӕныны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Сӕрмагонд куыстытӕм бавнӕлдта ведомствоты хсӕн кусӕн къорд. Архайы дзы Цӕгат Кавказэнерго, Россети ӕмӕ ӕндӕр коммуналон лӕггӕдты службӕтӕ. Сӕйраг хӕс у бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты энергон тыхӕй домӕнтӕй фылдӕр цӕмӕй пайда кӕнынц, уый рабӕрӕг кӕнын. Кусджытӕ иртасынц барӕнтӕ, счетчиктӕ кӕй хонынц, уыдон. Фыццаг сисынц хицӕн фатерты бӕрӕггӕнӕнтӕ, стӕй та бирӕуӕладзыгон хӕдзары барӕнуӕттӕ. Афтӕмӕй сӕ сбарынц ӕмӕ раиртасынц, фылдӕр чи пайда кӕны электрон тыхӕй, уыдоны. Цӕгат Кавказэнергойы хайады хицау Артур Хурсиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хъуыддаг кӕй фӕзыны, уый баст у, пайдагӕнджытӕ электрон тых давынмӕ кӕй бахъавынц, уыимӕ. Кӕнӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ сӕм ӕндӕр барӕнтӕ дӕр баиу кӕнынц. Кусӕн къорд дарддӕр фӕнд кӕны, цы информаци ӕрӕмбырд кӕной, ууыл лӕмбынӕгдӕр бакусын ӕмӕ уавӕр иннӕрдӕм аивын. Цӕгат Ирыстоны нымайӕн палатӕ рабӕрӕг кодта кӕронмӕ амад кӕдон не сты, ахӕм объекттӕ 17 миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы ахӕм объекттӕ бирӕ сты, сӕ иумӕйаг бӕрц 4 триллион сомы у. Нӕ республикӕйы нымайӕн палатӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ кӕронмӕ амаинаг объектты нымӕц ныртӕккӕ у 498. Цы арӕзтадон куыстыты ӕрлӕууын кодтой, уыдоныл сӕхи рӕстӕг ӕмткӕй райсгӕ схардз кодтой 3 миллиард сомӕй фылдӕр, уый 31 объекты сты. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы рауагъдонтӕн радтой дипломтӕ. Кадджын уавӕр ахуырады ӕвдисӕндартӕй схорзӕхджын кодтой 193 адӕймаджы. Мадзал архайдтой колледжы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студентты ныййарджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕм уазӕгуат ӕрбацыдысты Хӕххон-металлургон институты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кусджытӕ. Колледжы директор Моурауты Алан иттӕг хорз чи ахуыр кодта, уыцы студентӕн радта сырх дипломтӕ. Хуыздӕрты хсӕн ис Гӕджиты Тимур, Баситы Алан, Моурауты Хъазыбег ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахуыргӕнӕндоны ӕхсӕнадон цардмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый тыххӕй та студентты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Ахӕм хуызы бузныг загътой сӕ ныййарджытӕн дӕр. Газет «Владикавказ»-ы сӕйраг редакторӕй снысан кодтой Хынцӕгты Аллӕйы. Ахӕм бадзырд абон бафыста Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Хынцӕгты Аллӕ сырх дипломыл каст фӕци Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты журналистикӕйы факультет. Ацы къабазы кусы 1996 азӕй нырмӕ. Йӕхи равдыста куыд хорз цӕттӕгонд специалист. 2013 азы йӕ снысан кодтой газет Айдӕн зеркало-йы сӕйраг редакторӕй. Ӕртӕ азы фӕстӕ та сси аналитикон журнал «Республика Южная Осетия-йы зӕгъгӕ сӕргълӕууӕг. Фабрикӕ «Снежная королева», зӕгъгӕ, тагъд рӕстӕг рауадздзӕн сыгъдӕг ӕхсырӕй арӕзт сӕлдӕджыты ног хуызтӕ. Уӕй сӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны арӕнты. Сӕ нӕмттӕ «Осетинский стандарт» ӕмӕ «Владикавказский пломбир», зӕгъгӕ. Ныридӕгӕн сын бацӕттӕ кодтой рецептурӕ. Ныр та кусынц сӕ ӕддаг цъары рӕсугъддзинадыл. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм фабрикӕ «Снежная королева» Цӕгат Ирыстоны кусы 15 азы. Йӕ продукцийӕ ифтонг кӕны бынӕттон тӕрхӕджытӕн йӕ цыппӕрӕм хай. Уыимӕ ма йӕ кондад ӕрвиты Уӕрӕсейы хуссар регионтӕм. Нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй уын радзурдзыстӕм Рахизфарсы районы дӕрддзӕфдӕр хъӕутӕй иуы тыххӕй, Раздзог. Царды рухс ма дзы кӕлы, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ сӕ цардӕй бынтон разы не сты. Бирӕ райхалинаг фарстатӕ разыны куыд иу бынӕттон цӕрӕгмӕ, афтӕ ӕгас хъӕуы дӕр. Сӕйрагдӕртӕй иу, Раздзоджы куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, уый. Ахӕм уавӕры сты цалдӕр азы. Хуыздӕр бынат агургӕ адӕм ӕндӕр горӕттӕм сӕ фӕндаг акӕнынц. Уый, хъыгагӕн, риссаг фарста у нӕ республикӕйы ӕппӕт хъӕуты дӕр. Дӕнцӕгӕн сӕрхӕссӕн ис. Адӕм сӕхи амӕлттӕй архайынц. Уӕдӕ уавӕр хорзырдӕм аивыныл бӕрнон кусджытӕ дӕр хъавынц кусын. Раздзоджы хъӕу цӕмӕй хъуамӕ ацӕуа ӕцӕгӕй дӕр размӕ, уый тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Раздзоджы цардамӕлттӕ кӕныныл адӕм рагӕй архайынц. Тынгдӕр сӕ цы тыхсын кӕны, уый ӕгуыстдзинад, уӕлдайдӕр фӕсивӕды. Цӕмӕй истӕуыл хӕст уой, уый тыххӕй ӕрвылбон цӕуынц ӕндӕр рӕттӕм. Се взаргӕдӕр фӕллойдӕттӕг Беслӕн, стӕй Дзӕуджыхъӕу. Фӕлӕ куысты фӕдыл ахӕм дыууӕрдӕм цоппай дзыпп уайтагъд раафтид кӕны. Сӕ мыздӕн йе рдӕг фӕндӕгтыл баззайы. Уымӕ гӕсгӕ куыддӕр скъолайы къӕсӕрӕй хъӕуы цӕрӕг ракӕсы, афтӕ йӕ дард ранмӕ куысты фӕдыл ацӕуын бафӕнды. Фӕстӕмӕ дзы зӕгъӕн ис ӕмӕ здӕхгӕ дӕр ничиуал ракӕны. Адӕмы нымӕц та уымӕй къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Раздӕр дзы уыдис, фермӕ дӕр нӕм уыдис, мӕнӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ чи тракторыл бадти, совхозтӕ нӕм уыдис мӕ куыстой, пайда кодтой уырдыгӕй цыдӕртӕ. Ӕртӕккӕ нӕм ницуал ис. Нӕ молодежӕн дӕр куыст ницы ис, ӕрдӕст миныл ничи ацӕудзӕн, йӕ фӕндаг фылдӕр лӕууы. Ерӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, ахӕм проблемӕ нӕм ис тынг бирӕ. Хорз молодежь нӕм ис, тынг дзӕбӕх кӕй фӕнды размӕ ацӕуын дӕр. Мӕ ацы хой хой нӕм нӕ основной проблемӕ хой у. Канд ӕгуыстӕй нӕ тыхсынц хъӕуккӕгтӕ. Ӕнтӕф рӕстӕг куы скӕны, уӕд сӕм нуазыны дон дӕр байсысы. Ацы хъуыддагӕй нырма тынг цыбыркъух сты. Иучысыл сӕ уавӕр фӕрогдӕр, фондз азы размӕ хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон куы фӕзындис, уӕд. Раздӕр-иу ныййарджытӕ сӕ сабиты цалдӕр километры сӕрты ластой сыхаг хъӕутӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, Раздзоджы ныртӕккӕ рӕвдауӕндоны лӕггӕдты хъӕуынц 40 сывӕллоны. Цы сын кӕной, уый ӕрхъуыды кодтой. Рӕвдауӕндоны хӕстӕ бабар кодтой скъолайы иу хайӕн, фӕлӕ уый хъуыддагыл бынтон рӕстмӕ нӕ ахады ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст рӕвдауӕндон куы уаид сӕ сӕррисӕн, адӕмы ма тыхсын кӕны сӕрвӕтты уавӕр дӕр. Хъаст кӕнынц, нӕ бар сыл нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, сӕ фос кӕдӕм ратӕрой, уый дӕр сын нал баззад. Нӕ быдыртӕ райстой, быдыртӕ нӕм нал и, хуымгӕнд нӕм нал и, нӕ хосгӕрдтӕ исынц. Мӕ фӕкӕсын хъуаг стӕм. Молодежь куыд хъомыл кӕнынц, афтӕ ӕддӕмӕ цӕуынц. Фӕсивӕд дзы нал зайы, скосой сын нӕй. Ӕмӕ нӕ хизӕнтӕ, нӕ фос кӕдӕм ратӕрӕм, уый дӕр нал ис, исынц нын сӕ. Чи? Чи ис, уый та махӕн нӕ дзурынц. Рагӕй нӕ хуымгӕндтӕ уже иу дӕс азы дӕр махмӕ нӕ хауынц, кӕмӕ цӕуынц, уый дӕр нӕ зонӕм. Сӕ налог махмӕ администрацимӕ нӕ цӕуы, кӕмӕ цӕуынц, уый дӕр нӕ зонӕм. Уый тыххӕй ма цы кусой адӕм, уый нӕй. Хъӕуы социалон-экономикон рӕзты уӕддӕр хӕрзмӕ ивддзинӕдтӕ ис. Сцалцӕг кодтой, Раздзогмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый. Рӕхджы дзы хъуамӕ саразой ног амбулатори. Адӕм сӕ зӕрдыл дарынц, кӕнинагӕй ма сӕм цы баззад, уыдӕттӕн дӕр хицауад йе ргом кӕй раздахдзӕн. Фӕстаг ӕртӕ азы скодтам ног фӕндаг, скодтам рухс фӕндаг, рухс, стӕй нӕм ис дон парахатӕй. Мӕнӕ ма йын гыццыл цыдӕр хъуагдзинӕдтӕ ис, мӕ уыдон дӕр мӕнӕ Ныр дарддӕр аразынмӕ хъавӕм амбулатори, ног амбулатори, стӕй вот клуб, иу дыууӕ ӕртӕ азы амбулаторимӕ спортплощадкӕ хаст сты, хъуамӕ сӕ 2020 азы райдайой кӕнын. Ахӕм плӕнттӕ нӕм ис. Ныридӕгӕн хъӕуы цӕрджыты нымӕц хӕццӕ кӕны 500 адӕймагмӕ. Ам сты райгуырдӕй фӕстӕмӕ. Сӕ зӕрдӕ дарынц, царды уавӕрты аххосӕй сӕ сӕ цӕрӕн бынӕттӕй сыстын кӕй нал бахъӕудзӕн. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Куыд ӕй бафиппайдта тохӕдӕг, афтӕмӕй абон боныхъӕд йӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Хур ракӕсӕгау кодта, фӕлӕ къӕвда йӕ разӕй фӕци. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕр уыимӕ ма ноджы ӕвзӕрдӕр уыдзӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм июлы гӕнӕн ис ӕмӕ ӕруара тыхджын тӕркъӕвдатӕ. Кӕмдӕр та ма их дӕр ныккалдзӕн, тыхджын дымгӕ дӕр кӕндзӕн. Цӕугӕдӕтты ма тӕссаг у донивылдтытӕй дӕр. Ирвӕзынгӕнджытӕ уый тыххӕй курынц республикӕйы цӕрджытӕй, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕхи бахъахъхъӕной. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Иристон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты, Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм райсом.